Künde eki saatlıq kezinti, eki yataqtan ibaret kamera, tuvğanlarğa siyrek yazılğan mektüpler ve kitap üzerinde iş. Rusiye esirliginiñ bu kibi şaraitlerinde endi yarım yıl devamında Ukrinformnıñ ukrain jurnalisti Roman Suşçenko buluna. Oña keçken sene sentâbr ayından ilk sefer qadını ile körüşmege izin berildi. Anjela Suşçenko aytqanı kibi, bu vaqıtqace aqayı ile tek adliyeci ve konsul yardımı ile bağ tutqan eken. Altı ay içinde ailesi tek sekiz mektüpni alğan. Şimdi Roman kamerasında buzdolap peyda olğan, içinde lâqayt qalmağan insanlarnıñ ketirgen aşlarını saqlamağa mümkün. Bu aqta esirniñ apayı UATV kanalınıñ studiyasında tarif etti ve şunı dey ki, Romannı tek deñiştirüv yolu ile azat etmege mümkün. Advokatı govorât, çto tolko perspektiva obmena. Adliyeciler tek deñiştirüv imkânı bar olğanı aqqında ayta. Şimdi adliyecimiz Vaşingtonğa yol aldı ve anda Amerika senatorları ile körüşip, bizim meselemizni kötermege tırışacaq. O taraf tek basqı yolunı añlay. Bütün dünya, cemiyet olarğa basqı etse, nasıldır bir neticelerniñ olması mümkün olur.